Molweni, molweni, welcome back to my YouTube channel. Welcome back to Indawo Yam with Ukhanya. Welcome back to my space, everybody. Yes, it is my space. Sithetheni sixoxe ngezinto ngezinto. Your space is my space, my space is your space. Bethunana, si-space somakoti. Ndingatsho ke bethunana because sizawuthetha nomcimbi oye apho. Young wives, makoti, newlyweds, nani niyafuneka apha bethunana. Nabo ke bethunana baseza kuzimanya, mabahlale nathi. Eyona nto ke siyithethayo bethunana is that we are just creating conversation bethunana, conversation to your couch, conversation uzihlelele bethunana, ubukele Indawo Yam with Ukhanya. Asizizi solutions bethunana. Andikho ndodwa bethunana, ndimenzela i-stress ngoku umamkathi ngoba ndithetha ndingayeki bethunana. Njengawe, ntombentle njengawe, walahlo fana nawe, onjengawe, ntombentle njengawe. Here with my fave, abo bayaziyo ke bethuna. Uyazibona eza fave, ufanise ukuba zange wathetha naye but yi-fave, umane umbuka, umane umbuka. Umamgaji ke ngaboomama kudala ndibabuka. I think let's welcome umamgaji bethunana ke, simvise at home. Welcome. Enkosi. Ndawo yam. Ndiyabulela. Ude walapha kunini ndimfuna, kunini ndimfuna. Unjani? Ndiyaphila, unjani? Ah, siyaphila nathi. I mean, bulisa ebantwini. Molweni ngabaphulaphula. Ngababukeli. Molweni babukeli. Molweni babukeli kwindawo yam. Yes. With Ukhanya. Enkosi kakhulu. Thank you so much. Ubandenda lapha. Maybe zazise. Okay. Yeah. Okay. Igama lam ndinguNeliswa. Lelasekhaya ke. Okay. Kodwa ke ndenda mos Swalaza. Swalaza. Surname yasekhaya. Oh, Swalaza. okay. NdinguMamcwerha, mandiqala apha. Ekhaya. Yeah. NdinguMamcwerha, Very important. uVambane, uMahlahlana, uSiyoyo. Ndizalwa nguMamfene. Yes, uJambase, uLisa. Asozingazalani somewhere. So singazalani, ndenzela loo nto kanye ne. Akuzalani. At least kubekho abazaba ne-soft spot. Ewe, Uba man. ndiyichaze yonke. Yeah. Yes, yeah, ndenda ke. Ndendela emaqithini, oDlomo, ooMadiba, Oh, ooSopitshi. hayi ke. Yes. Oyemyem ke ngoku, uyayiva bendithetha Oyemyem. So utata Uyayibona uGatshe ne? siyazalana. Niyazalana. Ndenda Yeah. ke, yes. Mandimchaze mani nomamazala. Okay. Ngoba abanye, Yes. uMampemvu torho, umama owandizalela umyeni nguMampemvu. Yes. Yes. Utshali. Oh. Yes. Guys, kuyatshisa. Let me just introduce ba why we here namhlanje. So uNovember ne, it's my anniversary month. Oh, Nge-24th kaNovember, ukhona, uyabona mna ndingaba bantu bathi ukhona ubhuti that is tall. He's dark and he's handsome. Uthatha ufikitsha. So ndile ntombi yabonwayo ke, hayi ke satshata. Yona xa kube kunobhalwa i-essay kuthiwa imini ongasoze uyilibala, ndicingi le. Yeah, I-weather, yeah. andisoze ndiyilibale, sasinxibe ntoni, kwakusekwenzeka ntoni. It was a beautiful day but I was so nervous. And it was my first time having into apho kujongwe kum all the way, senditsho uba kujongwe kum. So today ke sithe into yobana ke ndimbiza uMamgaji, noko ndibiza uMamgaji, mingaphi iminyaka utshatile? 17 years. Uyayiva ke? 6 months. Yhu, 17 years. I am 8 years ngoku mna apha kuNovember. So So close half. to half, yes, Yes. close to half. So I said, okay, for the channel, let me do something like a anniversary special. Okay. I will have 3 or 4 episodes where we talk about reflecting emtshatweni and asking questions. So kuleya namhlanje episode ndikhwece oomakoti abathile, ndathi, hey, khame kutyiwa ngamntu mos, make sityeni ngam. So I said, okay, there are a few questions abazibuzileyo, right, ne, esizawuzibuza wena. Zakhona ke nezam ii-questions endiqonda uba yho, umntu angaba ne-17 years, userious, you mean business most about this thing. I mean 17 years. Akubuyamba. Akho intention akubuyamba. Qale apho. I remember i-first year mna zange ndiyifumane i-honeymoon, ndawuze ndibalise. Zange ndiyifumane i-honeymoon. Okay. Zange ndiyifumane i-honeymoon laa nto yoba sihambe siye kwi-honeymoon. No, no, yayingekho loo nto le nto, ayibalisa why. And also, hey, i-first year was very tough. I-first year wanted me out of that marriage. First year was tough, tough. Yonke into, Mamgaji, uba ndithi yonke into. First year was just tough of marriage. 17 years. Let's go. Let's go. And ke i-first year yayi-tough nakum, yes. Is it? And andiyazi mna laa nto kuthiwa i-honeymoon stage. Hayibo, Mamgaji. Hayi, yhu, yazi ndiyazikhumbula uhlobo ndandixwebe ngalo. Sendixeba Ndandiqonda ubana hayi mani, kwenziwa njani? Yhu. Ithini le nto? Because ke ngoku usazamana nalo mntu. Andizami noba siyiphume emxholweni wethu namhlanje, but ke ngoku nam ndiyayikhumbula into yokubana I-first year. Ah, i-first year yayingekho mnandi. Yhu, I think yhu, izokuqala yhu, noko yhu. ingathi kuba ngconwana, nento ezixabanisayo, yabo, ziyehla kancinci. Kuba ke mos sizii-personalities ezi-different. I think izoqala phaa mhlawumbi kooma-3 years uqala ingathi Ukuthi noko. zinzilile. Ewe, kuthi zinzile. Otherwise i-first year, no. Guys, hayi ke, one of the things ke esiye sincokole ngayo, umamgaje zathi lixesha loba real, lixesha loba honest, because a lot of things ziye zifakwe laa swekile imandi. Ufumaniseka into yoba ayi, xa ufika wena uluma ngapha kwalaa swekile, izinto azikho njalo. So I think ke we will get to that point where nje sibuze ii-questions, and I will look for i-question yam yokuqala, uya-understand? Let me just see uba yeyiphi endinayo. Okay, masiqale ngale. Kho laa nto mos. Ndoyika. Noqala lishushu. Kho laa nto mos, ufumaniseka uba do you have any deal breaker apha emtshatweni where you feel like, uyabona le, uba ingenzeka, no, I'm gone? I-deal breaker, like ndiyayiqhaqha nje ngoku, ndiyayithatha impahla yam, ndiyagoduka, kule 17 years ngoko of marriage sowunayo. Inyaniso yobana xa usandungena emtshatweni, zininzi. Uzawuqonda ubana le yi-deal breaker. Uzibale, uyaqonda? Zibe nintsi, zibe nintsi, zibe nintsi, because ke xa mncinci andiyazi uba ndingayibeka njani. Xa mncinci mos yonke into uyaqonda? Uyibona. Uyibona, yabona, and uthatshi, yabona, like uba, yhu, and mos I remember nam I used to have le time ndizawuthi I didn't sign up for this. Ke zibona ezaa nto nesizathi, Not le. Bhuti, I didn't sign up for this. But you know what, umntu uyakhula. Yebo, bathi abelungu we evolve. Umntu uyakhula, and as ukhula, your sanity as well and how you see things ebomini, uyaqonda, uyakhula. I had deal breakers, but now if I would talk of i-deal breaker, but ndafuna uyithetha ndithi, you know what, akho nto ingaxolelekiyo. Ndifumanise loo Yho, kule 17 years, mamkashi. Loo nto, the more iminyaka inyuka, is the more ingathi uba nalo manyani, yazi, uxolo. Uxolo. Othuke utatagaji eqonda yena into yobana yho, inoba uzawundithi akazorepha, uyaqonda ne Be chilled. Ube nothando man. Yho. Yes, use nje. So xa ukhula you change, you grow and izinto zibona ngolunye uhlobo. But having said that, if mhlawumbi ngingathetha nge-deal breaker, which is something I always say kwintombi yami, lena ke e-related to i-GBV. Ne? Is ukubethwa. Ukubethwa, yeah. Ukubethwa kona, andiqondi ubana umntu makakuhlalele. That should be A deal a deal breaker. breaker. Leyo, if I would highlight a deal breaker. Because sinosista bethu, sino-anti bethu, Mamkaji. ababuleweyo. So I wouldn't advise ndithi umntu makahlale ayihlalele leyo. Abe ebethwa. Abe ebethwa. Oh, I think for GBV. mna ukunkulwa Might lead to uba umntu abhubhe, sikuluze That's the completely, thing. uluze ubomi bakho. That's the thing. No, So it makes sense. I think ndiyayimentiona because I always tell intombi yam ena-14 into yokubana mntanam, uba ungaze ubethwe, uboze ujonge straight, ungajongi nasemva. Because ke uzawubethwa ndide ndikungcwabe. Uyaqonda ne? And that won't be nice. That wouldn't be nice. That wouldn't be So uba nice. ke singathetha nge-deal breaker, maybe leyo. Leyo. But into ze uba ushika usi eflorini nezinye izinto, ndifumanise into yokubana ayikho into engaxolelekiyo. Ayikho into engaxolelekiyo. Ayikho into engaxolelekiyo. Yho, ya 17 years. Hey, bese ndineento zam ngathi zake ndiyojonga. And do i-review. Okay, ndiyenze i-review yam ndibone uba kwenzeka ntoni. Okay. I think le kukhona lo makoti, ne? But because inde ngokuba eyenzile, uthi ke phofu how do you handle ne phaa kwe-relationship yenu ke into yomyeni ke yena ke, because ngumntu ongisisilubuzayo, ufumaniseke uba umyeni umnqandile in this situation, wamnqanda into yoba suyenza mani, oo masingayenzi. Avumeke umntu ongutata. Okay, of course kuzoba khona eza exchange zoba why nto phele sithi naye nivumelane uba no, andizuyenza. Later on ufumaniseke uba hayi mani, umhlekazi uyenzile, and eyenzile nje le nto iyabuya ngoku and injengalaa ndlela ubuyithethe ngayo uba how do you handle it ke ngoku? Because xa sebuya ke ngoku ethetha uba hey, and ubuke watsho, hey, hayi, ngoku isifake engxaki le nto. How do you handle it without uvaka? Because mna ndingulaa mntu uthi "I told you so." Ndiyamthanda "I told you so." Yazi, ndikuxelele, I think mandikule nto yoba real ne mandibalise nje kancinci into yoba istory kunyaka sitshatile, okay, so sitshatile, asinayo imoto ne. So ngosifuna imoto ne, sangena kumgalelo, wasinika I think eyi-10 000 ne. Hayi ke, niyazazi torho iinto ze-black tax neentoni ntoni, ubana inintsi lethu sizawutshata umntu e-blacklisted, nantoni nantoni. So kwabe kukho loo nto leyo, but ke ngoku umnyeni ufuna imoto, uyaqonda? In fact ke nathi siyayifuna imoto ne. But ke ngoku wafumanisa into yobana kukho eli sulumane lithengisa imoto, lithi noba uyaqonda ezaa nto zathi no-blacklisted ne. Iza, siyakufuna. Iza, siyantoni. Hayi ke, nyhani khona ke le mali abe andixela umnyeni wam, yho, uthethe nalo mntu, ibonile imoto kathini, kathini. Hayi ke siye, I remember ndiphethe le envelope ilapha, le mali ku-test driver le moto ne. Uhleli yena efront uyadrayiva nalo mntu, mna ndihlala apha eback, ndiyibambe, ndiqonda ngaphakathi, yho, hayi mani, le moto Ayivumi. Ayivumi. So ndithethe naye ke, njengoba sithethe isiXhosa, ndibuze, mani, irayithi le moto? Because mna andiyiboni. Athi, hayi, irayithi. Yazi mosonto ngitata Excitement. Sujonge i-interior, jonge i-engine, irayithi because And wena irayithi. uzuyazi into Ndibe ndiqonda ye-engine. ke unyanisile ke, because ke uba kurayithi wona, kodwa ndiqonda heyi, andiyiva mna. Hayi ke, mna msebenzi silanduke siyibeke ke le deposit yale moto. It was intoba yayi-20 nto ke ngoku. Sihambe first day sobonisa abazali, siqale kumama zala, siye kumama, sihambe siye koosista bam, babehlala apha eBrackenfell. Sifike, hayi, sihlale kube sebusuku. Saxa siphuma ngo-10, safika unew baby, lo supposedly new baby uchame ukusuka apho uyosho phaa, yaqonda imoto ekhupha amanzi, ayastata imoto, yalala, sashiya phaa that day, first day. Ndiza kule nto ke Yho. ye-decision. Yabona loo nto leyo yasibetha, saxabana yanguqhusa every day. Into ethi ukuxabana, thetha mna laa ndithi mna ndiza ndithi ne bendingayifuni kakade. Yabona ne, ndiza kulaa nto yobana omnye enza into ube utheni. Wena ubuke wanayo laa nto, ah. Bendingayifuni mna kakade le nto le moto, bendingayifuni nantoni. Sasixabana because ke sasingabanabantwana then. Sasixabana, umnyalala kwenye iroom, umnyalala Hayi, kwenye iroom. Mamgaji. Into eserious. That is why ke ndiye ndithi xa ndithetha nawe ndithi into yolala komnye kwenye room nomnye ulala komnye ayikho right. Ndiyithetha because I've Uyayazi. experienced it. Hey, Ndiyayazi. imoto! Uyayibona ne? Saxabana, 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 Imoto. saxabana. But you know what that taught us? Yasifundisa into yokubana ayikho into esingazuvumelana esizawuyenza singavumelananga ngayo. Yaqonda? Ayikho into one esizoyenza singavumelananga ngayo. Number 2, xa umnyeni ke ngoku seyenzile loo mpazamo into yobana ahambe ke ayoyenza loo nto. I think into ebalulekileyo yi-approach. Hayi, njani sis? Ndiyayiqonda ne. Because kaloku ndiyabila ngoku. Uyabila ne. Because hayibo, hayibo, nazi izinto, imoto imila, sikwazi uhamba eBrackenfell. Uyabila, unomsindo, nantoni, nantoni. But what I have learned over the years into yokubana ezinye izinto okanye ezinye ii-conflicts ngesizi-avoide okanye ngezingazange zenzeke ukubana my approach had been better. Ne? Or even then, ngoku wawuthetha into yoba le moto, Yes. yeah. Even then. Ngezingazange, because you know abantu abangootata, uba uthe I'm sorry, akaziba nawo amanye amazwi. Yaqo? Mna ke ngoku ndizawufuna into yobana uthi uya sorry, uthi sorry for ntoni? Yabona ne? Uqonda uba ufune. So I think sometimes, not sometimes, i-approach is It's very very important. important. Xa eseyenzekile loo mistake, masifunde into yobana singathethi nabayeni bethu ingathi, yaqonda, ndithetha nomntana, Two-year-old. ne-2-year-old. Yabona? Because abantu abangootata, xa esedanile ke udanile, but ukumcinizela ke ngokuqonda uba ucinizela nobudoda bakhe. Yho! Sele Oh, ngoku uthetha bawo. naye, uya like umenza into yokubana makazibone into yoba useless. Uyayibona ne? Kuba bona izinto bayazi-internalize, uyaqonda, aqonde ndidisappointe ifamily yam or andenzanga idecision eright, but mos izawuhlala kuye, angabi akazude, yabona, mna mos ndizayikhupha out because I'm a woman. Siyathetha thina, mhlawumbi ndize kuwe ndithi, eyi, imistake endenzileyo, okanye nditsho nakuye ndixolise mos. Sinamazwi amaninzi Ewe, thina. A-a, mamgatshi, khawuphi, hayi, uzofuna ukundinceda because I think that's the challenge sometimes endiyifeyisa. Oh bethunana, anniversary special kuziwa kum. That's the challenge endiyifeyisa. Ndifanise ingathi akakho sorry, ingathi akayiboni le nto ayenzileyo because mna ndingudomboza ngamazwi, mna ndibonakale ndinxunguphale, but yena mhlawumbi ufikelele ebhedini, ejonge ifowuni, ejonge iinto zakhe, iincwadi zakhe. I'm like, hayibo, kwenzeke something, utheni upholile? Uyayazi laa nto yoqoma ingasumdlikizi. Thetha. Usorry. Mamgatshi, usorry. Usorry. Yho. But banjeya. That's how they are. Yho. Usorry ka into yobana omnye mhlambi uba ke une-friend, umntu azawuthetha kuye, ufumanisa into yobana uyawuyiva ngenye imini ubana how sorry umyeni wakho was ngento ethile, uyaqonda, and disappointed, usifeelisha like a failure, nantoni, nantoni, yonke loo nto leyo. But thina really ilesson endayifundayo into yokubana ezinye zee-conflicts that we've had emtshatweni wethu were caused kakhulu yinto yoba my approach, my approach Approach, was bomakoti. bad. Uyaqonda? Yho, i-approach, hayi, approach, guys. Yilaa nto Yho, i-approach, yilaa nto yho, yobana yho. nanku sekusitsha ne, sose wena ke ngoku ugalele mo. Vuthe mpela ke ngoku. Kuvuthe mpela. That's what ukuthetha kwethu does kwii-relationships zethu, because uyawufumanisa into yobana okay, besilwele into yemoto ne, idlule. Nangenye imini wenzele. Silwele kaloku, mamela, sisalwa ne, sisathetha ngale nto yobana kutheni ungalandikanga, but ke ngoku ube neli lizwi uzalithetha because nala mazwi maninzi ne. Ingene ngoku kwinto yobana awu, undibize into ethile, uyayibona le inwele ke Divert ngoku. ke So ngoku. So iba ngumlilo omninzi because sinamazwi amaninzi, kanti we must just learn. It's something that we must learn. It's something that I have learned. It's something that I am still learning. Andizothi I'm there. It's something that I'm still learning kuba sinamazwi amaninzi to just address le nto, i-issue, ungathethi into enintsi, uyifake phayana, ibe ngumvubo yonke loo nto leyo. Hayi, bangcole, kuziwe kum, ndizawuphola emandleni, ndiphole ngayo. It's because I think I'm guilty of amazwi amanintsi. I'm guilty. Ndifuna xa umntu enze into, ndithi like makucace uba wenze into kaloku wena, kwazi kaloku wena. Eyi bethunana, kule 8 years siyatshintsha. Yazi wena Khanya, Yhu, Mamgatsha. Endicinga enye into enceda loo nto ne, yinto yokubana ukuba sinengqondo ethi I must pursue peace. Uyabona? Mos xa silungisa into, mandithathe umntana. Same thing ngesenza ebantwaneni bethu. Andithi umntana, abantwana bethu xa sibaqeqesha, Seluthandweni. sibathanda, we embrace them immediately. Uyayibona le? So I think if siyakwazi uyenza abantwaneni, singayenza nalapha ngoba Bayenini into endiyifunayo, ndifuna kubekho uxolo. Ndilungiselela ntoni le nto sikuyo? Okay, ndiyilungisa so that makubekho uxolo. Uyayibona? Yeah. Masigqitheni guys. Hayi ke, I hope ize kakuhle loo nto leyo. Okay, another thing. Okay, I think masiso siyigqitha, siyidibanisa nalena into yobana how do you keep saying kule 17 years? I'm sure you have found izinto zakho ze-sanity, because amaxesha amanintsi zinintsi izinto ezisiqeqisayo, kunintsi into eclashayo nale conflict, zezinye zezinto le sigqibothetha ngayo, efumaniseka ukuba uyabona ndiligeza ngoku, inintsi into eyenzekayo. There's kids, there's ii-in-laws, kukho abasekhaya abantu, kukho ii-expectations, kukho ii-friends, kukho iintoni. Umtshato nje, for some reason mna ndafumaniseka into yobana undibonisa ii-colours nam bendingazazi about myself. And these colours, when I did not hide them when I was single, because at times nomyeni am sesithetha into yoba hayi, kanti Khanya ubunje, ndifumaniseke no, khandizihide, mna bendintsha. But then marriage for me waveske kuye kwavela izinto that I don't even like myself ngazo. But then how do you keep saying in all this? Because umtshato, the honest truth, especially le amaxesha ethu, mamgaji, yho, a-a, hayi shem, I'm sure because ke kula maxesha kuyathethwa kwi-social media, kuyathena, abantu bayayazi you are not talking into because kutheni, but yeah, asa how do you keep saying ungaziluzi in the midst of it all? Heyi, mandiyithethe nyhani into yobana umtshato nyhani uya uke uqeqise. Yhu. Yabona? Udibane nawe, uqonde into yobana mani. Wayaphi Nelizwe? Yho. Uyayiva ne? Yho. Udibane nawe uqonda uba, okay, wayaphi Nelizwe? I think one of the things mna endahamba ndaqonda ubana mandizenze, because ke uqonda ubana khame ndiziphuthume, yabo. Ewe. Kulula ukuziluza ne, qonda khame ndiziphuthume. Enye yezinto endahambe ndaqonda ubana, oh okay, because xa sisenda mos ne, uyaqonda ezaziyalo ne, ininzi ke laa nto ithethwayo kuthi ngoomama ne, nesathethwayo nanamhlanje. So sithi singena, ungena unale responsibility, yebo, ungu-Miss Universe othile walapha, uthwele kuba nakakuyalwa mos kuthiwa ungabaxabanisi. Yebo, sengixabe- Yabo, kwenza ininzi le nto. peace. Xa fike From bengavani ze bavane. Yho, Xa yho, ku-10:10, uxolo. yabona yonke Oh, laa nto ne. Mamkhatshi. So ungena uqonda uba hayibo, so mna ndizo Yho. Uyaqonda le ndithi uba ngu-Universe, uMiss Miss Universe walapha, Universe. because uzofunqula yonke le nto Yho, yalapha emtshatweni. Mamkhatsha, So ah. singena okokuqala apho ne, and shem uthi xa umncinci ungene uqonda ubana and I want to try. Uyayibona ne? Ndifuna uyenza The yonke le nto, responsibility, yonke. yeah. Okay, ndiyafunda nam uzama, yabona, yonke le nto. Kodwa ufumanise along the way into yokubana eyi, man, unxaphile. Yho. Unxaphile. And apha ekuzameni kube khona nokubana njengobuzama kho ndirongo ne? But ucinizele Wena. wena, yabona, apha ekuzameni Yho, Mamkhatshi. fumanise into yobana uyazicinzela wena, and ucinzela wena. Kukho into ke mna endidla ngoyithetha, ndisithi okay, njengoba ndingusiyamthanda ne, ndibe ngusiyamthanda when I was 24. Obawo, I've just given my age It's away. fine. Akho nto ibitheni, Akho nto i-right. ibitheni. Ndina-42. So fumanisa into yoba bengisiyamthanda ndina-24. But Usiyamthanda ngulo wasemzini. Lo wasemzini, ne? Yes. Okusalayo mos oko ndinguneliswa. Uyayibona ne? Oko ndinguneliswa. Uneliswa who had ii-goals. Uneliswa who had dreams. Uneliswa one-personality ethile ne. Because ungena emzini nasemtshatweni, ungena with that personality le wawudalwe nayo mos. I-personality is inborn. Udalwe nalaa personality yakho, nantoni nantoni. So kukho into endandidla ngoyithetha into yobana bendiye ndiqonde ubana ya, ingathi uyatshona uneliswa. Yabona ne, utshonile, utshone izinto ezininzi zomzi nezomtshato nantoni. Yaweske ngoku xa khona abantwana. Then ndiqonde okay, khame ndimvumbulule. I mean, kutshonisa mntu, uyasineliswa. Uyasineliswa. Utshoniswa ngusiyamthanda. Usiyamthanda is domineering. Uyayibona yonke laa nto. Qombe, a-a, khame ndimvumbulule. Because Ngoba the true self is there. The true self. True self is there. Ne? Yeah. Kwamnyeni lo, xa sethi nyani, Uyamisisha. ebetshate uneliswa. And uyamkhumbula. Ukhumbula uneliswa. Mamkhatshi. Uyayibona ne? Yho. Kwamnyeni lo, usisele uba ke owamngesa ethi neliswa xa endiza. Khatshoe phaa nangamehlo ethi uMamkhatshi. Yho. Ingxaki ubetha mna. Those. Hey, Mamkhatshi. Kwamnyeni lo, ukhumbula uneliswa because ngoku ebekubone phaa. Ubungengwe siyamthanda, uyakhumbula? Ewe. Uyakhumbula ne? Ubungawanxibi namajerumani. Akho nto irongo, ndiyawathanda, ndawanxiba. Andifuni oomakoti baqonde uba Mamkhatshi, ndawanxiba. Ingase ndiqale ekuqaleni, hlobo endiwathanda ngalo. So umnyeni ukubone ungena amajerumani, ubone U-hip and happening. Ewe, uthanda mhlawumbi nesitayile sakho, wathanda nantoni, nantoni, nantoni. So kukho into le nto ndithetha into yobana ndiqomba uvumbulule the true Oh, self. Mamkhatshi. Nalaa nto yobana mna I'm not gonna lie, I did my degree ndisemtshatweni. Because that's what Neliswa wanted to Wanted. do. So ndiza apha. That's what Neliswa. So umtshato ayo one stop shop, uqonde ubana hayi ndifikile, oh, hayi ndifikile, mandihlale ndiphole. Your So, dreams and ambitions mazife, mayife. because ngoku ndilapha ndizobuilda umzi. Ndilapha ndizobuilda umntu. So I don't know if it answers your question, but I think for mna keeping sane as well kukuzireminda into yokubana ndingubani, ndingaziluzi, kuba uthi nethi udibane na uqonda ubana yeyi andisazirecognize, uqonda Yho. ikubethe uphele wes. Uyaqonda ne? Because Ikubethe. there's always that conscious ezakuremind into yoba hey, I want ubheka phi, sis. Khona laa ngxolo, khona laa nto, laa voice ufanisa Kaloku izawumane masithethe ikubuza. inyani, ubukele mos nabanye ubukhule nabo nentoni. Oh, Uyaqonda ne? Mamkhatshi. Ubukele mhlawumbi neetshomi zakhe noba ezinye mhlawumbi azitshatanga, zisingle, but ubone into yobana hayi mani, abantu bayaqhubeka. Bayaqhubeka. Inye mna into endihleli nayo ngummenyezelo. Uyabona ne? Akho nto irongo ne? Ndiwufunile, ndiyawuthanda. But ndingubani, yebona ne, ndingubani. So I think keeping sane umntu, we must always honestly remind ourselves into yobana singobani. Yho, mamkazi. Singene kule nto singobani. Sifuna ntoni? Ndinento ke endidla ngoyithetha, ndithi, you know what, xa singazazi uba singobani and what is our agenda and our goal, siye abayeni bethu babe yi-fixed agenda yethu. Ufumanisa into yobana ndingulo uzawuhlala ngoku because ananto, akho nto iqhubekayo ngobomi bam, yabona ne, ana goals, anantoni, andixakekanga ne. Ufumanise ngoku into yobana uba uyafunda yena umnyeni okanye ubhizi into nje mna eyam into yoba ndihleli mna, mandihlale apha endlini. Hayi, mna ndingumama, mandihlale apha endlini. Sapotane ndigade nezakhe, abantwana, amaphupha neento. Ndintontoni. Uzawuthi umntana abantu engekho, ndibe ndihleli ngoku, ndingulo ubuya nini? Yho, kaloku Into ana-agenda ndisendlini. Kaloku uyaqonda ne, ana-agenda. So ubuya nini? Uzothini? Ntontontonton, hlalele, sibahlale, sibahlale, sibahlale. So I think keeping sane, kubalulekile ukuzazi into yokubana ndingubani, ndingene kule nto ndingubani, ndingene ngoba ndingena, ndingene kule nto ndingubani. Because ke zininzi izinto ezisusayo isanity. Honestly, I think that's what I'm trying to say. Zininzi izinto kwi-stage sokuqala emtshatweni, isanity ayibikho because usafundana naloo mntu. Nantoni, okay, fine. Nibe ngathi noko niyayizama leyo. Nithi xa niqala ukuthi kubekho abantwana, niphinde nilwiswe nayindlela ye-parenting because kaloku nisuka from different backgrounds. Into yobana kokwabo yena uba bekubethwa. Yeah, umntana ogezayo ndimenza wena uhlobo. Kokwenu kuthiwa no, you Ndithetha talk. naye. Let's talk to them. Yho, nizawuxatyaniswa yinto yoba ke ngoku yena uthi talk, ufuna negotiate. Betha umntana, khaya. Ethi umntana lo, yabo. So nixabane ke, nixatshaniswa izinto ezinjalo. Again, so it's stages emtshatweni. It's like really stages and seasons and phases. So awude uqombana usane ncam, because there's always something. Challenges. There's always emtshatweni challenges. Guys, noMaMgaji andifuni noba singxame sizileqe zibe yi-20. MaMgaji, sinose sizazinikela nakwabanye abanye ezinye because iyandivelela le nto uyithethayo of insanity and always trying to pick yourself up, because a lot bebe when we were still single besithetha ngee-dreams zethu and ambitions and all that, and ufumaniseke into yobana ngoku ufikile emtshatweni, not that azisekho ne, but zibulewe yile ndawo ufike kuyo and kukhona ngole gap enkulu. Mamela ke, nanku husband, when we were dating, right, we were talking uba benidata or courtship, whatever loo nto beniyenza, you were talking about these dreams, because mna I think eyona nto sasiyenza nomyeni wam yinto yobana ukundazi kwakhe, bendimxela ngamaphupha am, andixelele ngawakhe, right? And decision yongena emtshatweni, hayi, it's fine, we'll continue ngazo. So khona amaxesha ufumanisa thena ngathi akathethisi. Ndifuna ke ngoku le role yam sele ngathethisi umyeni, because ufumaniseka uba ibhizinesi zakhe ndiyamncedisa, ufuna into ethile, yena mani uyaphusha. Ootata basoloko bengathi they've got it all together, bona, yabona. And then ngoku there is me. How do I then say or ndibeke istampu to say, hayi bo, what about me? Because ngamaxesha amaninzi mna ndiye ndive ii-young wives zikhala into yoba ave sikakahoya ngoku akathi. Ndifumaniseka uba yho, kuzawuthiwani ke ngoku, kwawulindwa kuye. How do I then ndingena phi ke ngoku mna ndithi make sure into yoba nyhani ke ngoku unceshi lowo wayebenezaa dreams zakhe? Because kaloku ezaa dreams ngoku zisekho, ziyandikhalela nazo, zithi hayibo, undilibele. I think.